Itu saya kata dia ni anti-Islam. Sebab tu dia membela orang-orang main judi di Kedah. Mentara 3 hari keluar. Kota Raya Kuala Lumpur ni ada macam apa ni ya? Dan kami tak payah lagi kerja di negara Anda. Ya, buat apa? Kesombongan tetangga yang selalu menghina Indonesia miskin semakin menjadi-jadi. Katanya Indonesia menyusahkan Malaysia karena miskin. Hal ini pun dijawab dengan cerdas oleh Cindo alias Cina Indonesia. Dia mengatakan gaji Malaysia tidak beda jauh dengan Indonesia. Walau negara kami bukan negara kaya, tapi untuk bekerja jadi asisten rumah tangga tidak perlu jauh-jauh ke Malaysia. Di Indonesia pun banyak dan gaji pun tidak beda jauh dengan Malaysia. Dan menghargai asisten rumah tangga lebih manusiawi. Jadi tidak perlu sombong. Sekarang pun banyak tenaga kerja Indonesia yang lebih memilih ke Hong Kong atau Taiwan daripada ke Malaysia. Dan sekarang pun sudah terbukti banyak pekerja dari Bangladesh yang memenuhi Malaysia. Video keluhan masyarakat Malaysia pun berseliweran di beranda TikTok karena hidup di Malaysia merasa tidak nyaman dan berdesak-desakan dengan warga Bangladesh. Ini disebabkan karena kesombongan dari oknum warganya yang membuat tenaga kerja Indonesia ilfil dan tidak lagi memilih Malaysia. Ada juga Parlemen Malaysia bergaduh masalah anti-Islam dan perjudian di Malaysia sampai diusir keluar. Mari kita simak video selengkapnya. Oh, ini di BKL tidur ke? Tak kerja. Oh, warga asing bermak Raja Laila tu. Ha. Tengok ni lagi ah. Oh, tak ada pun nak angkut, nak alang. Tak ada nak angkut, nak alang. Orang jual belon tepuk dia kacau. Kota Raya Kuala Lumpur ni ada macam apa ni ya? Warga asing berbayar Raja Bangladesh semua buat kerja jaga lah. Mana di BKL? Korang rasa mana? Tidur ke? Tak ada operasi ke kat sini? Kalau jalan tau kau main orang Melayu niaga sibuk korang kacau. Ni warga asing niaga ni. Tak ada pun immigration, mana immigration pun tidur ke? Lama ini tak korang buat kerja lah betulnya. Banjir di warga asing, kau tengok ni lah, penuh orang dia je. Dah macam kat Bangladesh aku rasa ni. Ini ada komentar dari teman kita di Malaysia. Kemiskinan di Indonesia menyusahkan mereka ya, warga negara Malaysia ya. Mohon maaf ya Bapak ya, kemiskinan di negara kami ya, itu negara kami tidak akan miskin selama-lamanya. Suatu hari kami optimis ya, nasib kami akan berubah. Kalau kita pun memiliki pemimpin yang lebih amanah dan mereka memikirkan rakyat kami, memikirkan kemajuan negara kami boleh menjadi negara yang berjaya, ya, negara yang kaya, ya. Dan kami tak payah lagi kerja di negara Anda, ya. Buat apa? Sekarang pun negara kami masih belum kaya, Bapak, ya. Negara kami masih belum kaya, tapi ya, yang mau kerja sebagai asisten rumah tangga jadi bibi ya, itu cukup bekerja di Jakarta atau di Surabaya, gaji pun besar ya. Di sini gaji ART itu sudah mencapai 3 sampai 4 juta ya. Banyak majikan menyediakan bilik ya, kamar untuk mereka pribadi, ada kipas angin, bahkan ada yang menyediakan aircon pakai AC ya, mewah ya. Dan semua perlengkapan mandi mereka, sabun, shampoo dan macam-macam itu disediakan oleh majikan ya. Dan banyak lagi tunjangan-tunjangan, allowance yang diberikan kepada ART. Mau pulang kampung, tiket diberikan oleh majikan ya. Lalu hari raya pun ada tunjangan hari raya kita berikan ya. Dan mereka bebas. Kita tak melarang mereka untuk bepergian, mau pergi jalan-jalan. Kalau jam kerja mereka sudah selesai, mereka boleh mau kemana boleh ya. Kita izinkan, kita tak ada tahan KTP mereka atau paspor mereka, tak payah ya. Mereka manusia, mereka boleh kok ya jalan-jalan kemana, pulang kampung dengan izin ya, boleh ya.
Di negara sendiri kerja lebih bebas, gaji mungkin tak sebanyak di negara Anda, tapi kalau ditambah-tambah dengan segala macam fasilitas dan tunjangan-tunjangan, ya sama saja seperti kerja di negara Anda, ya. Jadi tak payah sombong lah, ya. Macam negara Anda itu gajinya sangat besar, Pak, ya. Gaji minimum di negara Anda itu cuma 1.500 ringgit, uang rupiah 5,2 juta. Belum lagi dipotong agent, ya. Agent dari orang Indonesia akan ambil keuntungan, lalu agent Malaysia juga ambil keuntungan. Paspor seringkali ditahan, ya. Jam kerja pun seringkali panjang, ya. Kontrak kerja pun sering diingkari oleh tokeh, ya. Buat apa kami kerja di negara Anda, ya? Bukan kami membenci negara Anda, bukan kami marah dengan negara Anda, tapi kalau kondisi semacam ini tak berubah, lebih baik lagi, ya, siapa yang mau kerja di negara Anda, ya? Jadi saya mohon tidak ada komentar-komentar yang tinggi hati, yang sombong, ya. Mohon maaf, dan ini ditengok oleh warga negara kami tidak akan lagi datang ke negara Anda, ya. Sikap macam ini yang membuat kita tak senang hati, ya. Kami tak membenci Anda, kami tak ingin memusuhi Anda, ya. Tapi sikap semacam inilah yang membuat kita ilfeel, ya. Sebab dia sebut nama saya tadi, pasal berkenaan dengan 6 jahanam, memang dia untuk jahanam. Bila jahanam, dia sebut, dia kait dengan Islam. Hari tu pun dia kait dengan apa orang Islam macam ni. Dia ni anti-Islam, dia opposite balik. Nak bagi orang berfikir, tu saya kata dia ni anti-Islam. Sebab tu dia membela orang-orang main judi di Kedah. Maknanya Islam larang orang main judi. Hak majoriti orang Kedah lebih daripada 70%. Jadi bila dia membela benda yang telah diputus oleh Yang Berhormat Menteri Besar supaya tidak ada premis judi, kita tak apa judi, kita cuma tak beri premis judi saja. Premis judi hak PBT dan kerajaan negeri. Jadi dia orang pergi bela. Jadi maknanya anti orang Islam, hak majoriti di Kedah lah, itu yang saya nak sebut tu. Baik, Yang Berhormat, perkara ini senang saja. Yang Berhormat, Yang Berhormat menyatakan fakta-fakta yang luar berlaku. Yang Berhormat, saya minta kenyataan itu ditarik balik. Apa yang saya nyatakan, beliau telah nyatakan dalam Dewan, menjahanamkan 6 orang. baik Yang Berhormat. Tapi apa yang beliau nyatakan saya anti-Islam itu tak betul. Datuk Speaker, ini tuduhan yang amat serius. Amat serius dan berat. Saya rasa ini tidak baik. Wahai orang Islam di Malaysia, jangan undi lagi. Yang Berhormat, saya tak mendengarkan yang bercakap sekarang saya. Baik, duduk Yang Berhormat. Dua-dua tu, duduk. Yang Berhormat, pendam. Bila dibangkitkan oleh Yang Mat Julutong dan Yang Berhormat, mana tadi? Bayang baru. Saya tu rasa ada logiknya. Ya? Kita kena harmonikan Dewan ini. Jangan menuduh satu sama lain dan jadi tuntunan di luar. Kaitkan dengan Islam. Gelutong ni, dia anti-Islam. Saya tidak benarkan Yang Berhormat Pendang berucap. Saya hanya bagi arahan tarik balik bahagian itu saja. Tolong. Ini dah membuat satu kataan yang menyakitkan hati. Berhormat, bagi saya selesai. Inilah maksudnya ke? Yang Berhormat, Alipas Yang kena Berhormat, berkelakuan baik. Macam Yang mana Berhormat, ni? Apa perkataan dia guna Yang ni? Berhormat justru besar duduk. Biar saya selesaikan yang ini dulu. Apa tujuan ni? Duduk Yang Berhormat betul. Yang Berhormat Pendang, tarik balik. Yang Berhormat, saya minta maaf. Saya tak akan tarik balik. Memang Gelutong anti-Islam. Saya semua dekat. Jadi saya tak akan tarik balik lah. Serius ni, Datuk Ini Speaker. betul saya. Datuk Speaker kena ambil Yang tindakan Berhormat, ni. Yang Berhormat duduk. Yang Berhormat speaker ke yang duduk sini saya. Biar saya selesaikan. Yang Berhormat Pendang, tarik balik. Nak tarik balik atau tidak? Ya? Tekan tu dalam bercakap. Saya tak tarik balik. Dengan sedemikian, bentara 3 hari keluarkan. Baik, dengar sini majlis. Saya tidak mahu lagi ada gangguan unnecessary. Saya invokekan peraturan 37.2. Saya teruskan Jadi dengan Ketua, bagaimana dengan perkataan yang disebut oleh Jelutong? Yang Berhormat. Juga saya katakan bahawa ini telah melanggar. Yang Berhormat, saya dah invoke 37 dan bracket 2. Betul, tapi Duduk, masalah. Yang Berhormat. Kalau sebelah sini kenapa salah, yang sebelah sana tak salah? Yang Berhormat, duduk. Saya telah memutuskan.
37(2) duduk. Saya nak laksanakan tanggungjawab dalam Dewan ini supaya perjalanan beres, ya. Sampai di sini informasi yang bisa disampaikan. Terima kasih dan sampai jumpa di video berikutnya.